Witam serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem coś w tematyce wideorejestratorów. Mam tutaj kamerę firmy 70 Maj, model S500. Jest to zestaw składający się z dwóch kamer. Kamera przednia montowana na lusterku wstecznym oraz kamera tylna. A film zacznę od sprawdzenia zawartości tego pudełeczka. Zobaczymy, co nam tutaj producent spakował do środka. Następnie skonfigurujemy sobie kamerę i przygotujemy ją do pracy w samochodzie. W dalszej części zajmiemy się montażem. W tym oto Opelku jest to Astra J. No i na koniec przejdziemy do testów i jakiegoś podsumowania. Także zapraszam na film. Jakiś czas temu na moim kanale mogliście zobaczyć recenzję innej kamery tego chińskiego producenta. Był to flagowy model A810, który mam zamontowany w jednym z moich samochodów i z którego w dalszym ciągu korzystam. Wideorejestratory tej marki znane są na polskim rynku, cieszą się dobrą opinią, a kamera, którą tu widzicie, to model S500, który został wyposażony podobnie jak flagowy A810 w przetwornik obrazu Sony Stravis 2, dzięki czemu zapisuje nagrania wysokiej jakości oraz rozdzielczości 1944p z trybem HDR, który to poprawia jakość nagrań podczas kiepskich warunków oświetleniowych. W tylnej części kamery widzimy obiektyw, którego kąt widzenia można regulować, oraz paski, dzięki którym kamerę będzie można w prosty sposób zamontować na lusterku wstecznym samochodu. W górnej części obudowy znajduje się gniazdo zasilania micro USB, złącze kart pamięci oraz wejście wideo, do którego należy podłączyć przewód tylnej kamery. Mamy również możliwość dopasowania wideorejestratora do długości lusterka w samochodzie dzięki rozsuwanej części z obiektywem. W pudełku znajdziemy również kamerę tylnią RC13, która rejestruje obraz w jakości Full HD z technologią HDR. Jako że RC13 może działać jako kamera cofania, to została ona dodatkowo wyposażona w przewód, który należy podłączyć pod zasilanie światła cofania w samochodzie. W zestawie znajdziemy również przewód zasilania z końcówkami USB oraz micro USB, szpatułkę, która przyda się podczas przeprowadzania przewodów, instrukcję obsługi kamery RC13, ładowarkę wpinaną w gniazdo zapalniczki, przy czym na uwagę zasługuje fakt, że można jej również używać w samochodach ciężarowych, gdyż pracuje na napięciu od 12 do 24 V. Została ona wyposażona również w dwa gniazda USB, do tego oznaczonego kolorem czerwonym podłączamy kamerę. Drugie gniazdo możemy wykorzystać w dowolny sposób, np. jako ładowarkę do smartfona. Oczywiście nie mogło zabraknąć też instrukcji obsługi kamery S500, no i tak prezentuje się cały zestaw po rozpakowaniu. Po zdjęciu folii z wyświetlacza widzimy, że wideorejestrator w trybie wyłączonym nie różni się zbytnio od standardowego lusterka. Zaczynam od włożenia karty pamięci. Kamera do poprawnego działania wymaga użycia karty w standardzie microSD o pojemności od 32 do 128 GB, klasy 10 U1 lub szybszej. Po uruchomieniu kamery przechodzimy przez konfigurator, w którym ustawiamy takie rzeczy jak język, godzina. Jesteśmy również informowani o tym, jakie polecenia głosowe obsługuje kamera. Kamera posiada również funkcję nadzoru parkowania, która to wymaga podłączenia zasilania poprzez opcjonalny adapter zasilania UP02. Wideorejestrator wyposażony został w ekran dotykowy o przekątnej 9,35 cala. Do dyspozycji mamy kilka przycisków funkcyjnych. Pierwszy z nich uruchamia funkcję nagrywania awaryjnego, po wciśnięciu którego kamera zapisuje kilkunastosekundowe wideo na karcie. Nagrywanie awaryjne rozpoczyna się również po zadziałaniu G-sensora, czyli czujnika wstrząsu. Po wciśnięciu drugiego przycisku zostanie zrobione zdjęcie, trzeci przycisk to zmiana trybu podziału ekranu. Kolejny przycisk przełącza widok pomiędzy kamerami. Mamy też przycisk, dzięki któremu możemy włączyć oraz wyłączyć nagrywanie dźwięku, oraz przycisk dostępu do albumu z nagranymi materiałami. Ostatni przycisk pozwala na wejście w ustawienia kamery, gdzie możemy ustawić i zmieniać różne parametry, jak np. długość pliku, częstotliwość odświeżania, włączanie dźwięków systemowych itd. Szczerze powiedziawszy, to znacznie wygodniejszy dostęp do ustawień, jak i zapisanych plików mamy za pośrednictwem dedykowanej aplikacji 70 Maj. Czas zamontować wideorejestrator w samochodzie. Zaczynam od tylnej kamery. Kamerka będzie zamontowana na tylnej klapie, więc poprowadziłem jej przewód przez fabryczną gumową przelotkę. Nie jest to najprostsza czynność, więc ułatwiłem sobie zadanie, przeprowadzając najpierw jakiś stary, sztywny przewód przez przelotkę oraz otwory konstrukcyjne, a następnie przykleiłem do niego przewód właściwy. Po takim zabiegu wystarczy delikatnie ciągnąć za przewód prowadzący, a przewód wideo zostanie przeprowadzony w pożądany sposób.
Przewód czarno-czerwony prowadzimy w kierunku światła cofania. W razie potrzeby można go przedłużyć. Przewód czarny podłączamy do masy. Może to być jakikolwiek nielakierowany element karoserii. Ja użyłem konektora oczkowego, który to umieściłem i przykleiłem na jednej ze szpilek w bagażniku. Przewód czerwony podłączamy do zasilania żarówki światła cofania. Wasz 6J jest to przewód zielony z białym paskiem, a samo światło cofania znajduje się w klapie bagażnika. Przewód czarny poprowadziłem wzdłuż podsufitki w kierunku przedniej kamery. Tutaj przydała się szpatułka z zestawu. Pozostało zamontować wideorejestrator na lusterku wstecznym oraz podłączyć do niego przewód zasilający oraz ten od tylnej kamerki. A tak prezentuje się całość po zamontowaniu. Chcąc skorzystać z trybu parkingowego, musimy doposażyć się w opcjonalny adapter zasilania 70 maj UP02. Zasilacz ten podłączamy do instalacji elektrycznej samochodu. Do tego celu służą te oto 3 przewody. Czarny podłączamy do masy, żółty podłączamy do plusa po stacyjce, a czerwony do stałego zasilania plus 12V. Z drugiej strony mamy przewód z wtykiem mikro USB, ten już podłączamy do samego wideorejestratora. Kamera przednia rejestruje obraz w rozdzielczości 3K dzięki przetwornikowi Sony Stravis 2. Na stałe jest tutaj włączony tryb HDR dla obu kamer jednocześnie. Pole widzenia w przypadku obu kamer wynosi 138 stopni. Kamera tylna rejestruje obraz w rozdzielczości Full HD. Nagrania z obu kamer zapisywane są jednocześnie w osobnych plikach i umieszczone w odpowiednio oznaczonych katalogach na karcie pamięci. Dzięki przetwornikowi Stravis 2 oraz algorytmowi 70 maj Night Vision kamera dobrze radzi sobie w nocy, a obraz pozbawiony jest szumów. Mamy tutaj buforowe nagrywanie awaryjne. Gdy dojdzie do awaryjnej sytuacji, to kamera zainicjuje 5-sekundowe nagranie wstępne i będzie je kontynuować przez 25 sekund. Także całe zdarzenie zostanie zapisane w osobnym katalogu event i nie zostanie ono nadpisane przez zwykłe nagrania. Czułość czujnika wstrząsu możemy regulować w aplikacji. U mnie przy zalecanym średnim ustawieniu nagrywanie awaryjne uruchamia się po wjechaniu w dziurę lub inną nierówność oraz przy gwałtownym hamowaniu. W trybie parkingowym G-sensor uruchamia kamerę, gdy wykryje kolizję i nagrywa 30-sekundowe wideo. W trybie parkingowym mamy też możliwość nagrywania poklatkowego z prędkością 1 klatki na sekundę. Przy użyciu smartfona i aplikacji 70 maj możemy w prosty sposób połączyć się z kamerką. W ten sposób zyskujemy dostęp do nagrań zapisanych na karcie pamięci urządzenia, które to możemy przeglądać z poziomu aplikacji oraz pobierać wybrane pliki do pamięci telefonu. Aplikacja daje nam również wygodny dostęp do ustawień systemowych wideorejestratora i pozwala na ich zmianę. Dzięki aplikacji mamy również możliwość aktualizacji oprogramowania kamery. Wideorejestrator obsługuje też polecenia głosowe, np. Show Rear Camera.
Show front kamera. Ekran lusterka można w każdej chwili wyłączyć. U dołu jest taki guziczek. Oczywiście w ustawieniach jest opcja, aby ekran wideorejestratora wyłączał się samoczynnie, także nie trzeba tego robić ręcznie za każdym razem. Z takich ciekawostek to wideorejestrator ten zamiast wbudowanego akumulatora posiada superkondensator, dzięki czemu może on pracować w większym zakresie temperatur, jak i też cechuje się on dłuższą żywotnością niż standardowa bateria. Jak mogliście zauważyć, kamerka całkiem nieźle sobie radzi zarówno w dzień, jak i w nocy. Taki wideorejestrator z dość dużym ekranem i z możliwością pracy jako lusterko wsteczne świetnie sprawdziłby się w samochodach dostawczych, gdzie tego lusterka wstecznego no siłą rzeczy nie można zamontować, i troszkę dziwi mnie fakt, że producent nie dokłada w zestawie jakiejś przystawki, uchwytu na szybę, w którym można by było zamontować właśnie ten wideorejestrator, gdy tego lusterka wstecznego nie mamy. Wideorejestrator posiada też funkcję kamery cofania, także po wrzuceniu biegu wstecznego mamy podgląd tylnej kamery wraz z liniami pomocniczymi, które oczywiście można sobie wyregulować według uznania. Rejestrator w trybie wyłączonym działa jak zwykłe lusterko, z tym, że obraz jest nieco przyciemniony. To nawet fajnie w nocy działa, gdyż samochody jadące z tyłu tak nas nie oślepiają, jak ma to miejsce przy zwykłych lusterkach. Wracając jeszcze do funkcji kamery cofania, jeżeli nie chcecie z tej funkcji korzystać, to po prostu nie podłączacie tego czerwono-czarnego przewodu, wtedy ta funkcja w ogóle nie będzie aktywna. Fajna jest też aplikacja od 70 My, dzięki której nagrane wideo można w prosty sposób przenosić do pamięci telefonu, także nie trzeba za każdym razem wyciągać karty pamięci i kopiować tego na komputerze. Można to zrobić za pośrednictwem Wi-Fi i właśnie smartfona. Także to zasługuje na duży plus. No i te buferowe nagrywanie zdarzeń awaryjnych to zasługuje na duży plus, gdyż całe zdarzenie zostaje zapisane już 5 sekund przed jego powstaniem, a nie jak to bywa w niektórych innych kamerkach, że zdarzenie to nagra się tak naprawdę po zdarzeniu. Także bufor tutaj jest raczej konieczny. Tyle w temacie zestawu S500 od 70 My. Ja dziękuję za uwagę, no i do następnego. Cześć!